Perak ez eus kement ? E Breizh. Ha c'hwi a oar respont, hañ ? Perak ? Abalamour da betra ? D'ar reier ? Kerreg, abalamour eo dañjerus an aodoù hag ivez maread a vagoù o vont, a listri hag a batimañchoù abaoe pell zo etre an traoñ da an Europa betek ar War-Laez hag neuze da vont d'an Amerika donc aze ez eus bet kalz kalz a mont ha dont gant ar bagoù abaoe pell zo hag muioc'h-mui evel-just er bloavezhioù diwezhañ p'eo bet savet ar re vrasañ kwa. Setu perak ez eus kement a dourioù-tan e Breizh ya. Gwir eo e Breizh eo emaint ar stankañ abalamour ez eus mor en-dro da Vreizh etre bro an Naoned evel-just ha Menez-Mikael. Er mor dañjerus gant froudoù dañjerus, reier stank, kalz a listri a dremen hebiou hag all. Hag ouzhpenn an tourioù emañ ivez ar boueioù, balizennoù hag ar merkoù, les les amers quoi, ya, ya. Evel-just, lod o deus kavet diaes e penn-kentañ pa'z eus graet tourioù-tan eo ar Baganiz hag ar Bigouterien abalamour evel-just e c'hellent ket lakaat tout ar bagoù da zont d'an aod ken gant al leternioù. Bon, da n'eo ket gwir, met bon. Se a leverer hein, e Kerlouan. Ah, e c'hwi lavar? Ya, ya. Ba, an dra-se zo bet savet war-dro ar bloavezhioù.